Mbuo nyei Ging-Sou nyei waac yiem wuov ih hnoi mbuo oix doqc nyei, gorngv mbuo haaix dauh maaih Ging-Sou nyei wuov deix mbuo koi daaih caux jienv yie doqc oc. Mbuo nyei Ging-Sou nyei waac yiem Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'feix yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'feix yiemc mingh taux wuov da'cietv yiemc, se maaih buo yiemc Ging-Sou hnangv ih hnoi mbuo doqc nyei. Yiem naaiv yie doqc nangv nyei oc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux meih mbuo oix zuqc maaih, oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc nor. Mbuo nyei yietc dauh mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo nyei maengc naaiv haaix zanc mbuo yaac mbenc jienv gorngv maaih orn-lorqc nyei hnyouv. Mbenc jienv hnyouv maaih orn-lorqc nyei oc. Ih hnoi mbuo zorqv daaih maaih biaa nyungc jauv yiem mv deix buo yiemc Ging-Sou, maaih biaa nyungc jauv njaaux taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh maengc naaiv hnangv haaix nor oc. Mbuo daaih caux jienv yie doqc liuz mbuo daux gaux tov Ziouv dorh jienv mbuo muangx oc. Yiem naaiv Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'feix yiemc mingh taux da'cietv yiemc, ninh nyei sou-pin yiem 1739 wuov pin. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv muangx. Nduov wuov mv dauh haaix dauh nyei waac meih mv haih kuon fai nor deix haiz mbui nyei, mbui nyei hnangv nor deix gitv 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 nyei naaiv. Nziex mienh muoz muangx mv haiz fai? Mbuo haiz nyei fai mv haiz? Ninh mv haih guon waac oc. Mv gaengh haih guon waac. Hnangv naaic mbuo mv benx nyungc. Dinh hnoi mbuo daaih njaaux ninh guon waac. Meih zatv dongh wuov ninh yietv zatv daaih cuotv daaih buatc meih nyei fangx, meih zatv bieqc meih nyei fangx mingh wuov buatc maaih norm ga'naaiv junh junh hnangv mbu'ndoqv ndau ndau nor wuov. Ninh hnangv nor deix zaqc zaqc faaux wuov oc. Yietv zatv jienv naaic nor ninh guon ninh waac nyei. Yie mangc nyei. Hnangv naaic nor mbuo mv haiz. Hnangv nor mbuo muangx oc, mbuo lomh nzoih muangx oc. Meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Yie aengx gorngv nzunc, oix zuqc orn-lorqc maah! Da'hmz yiemc, oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh. Ziouv yiem fatv aqv. Da'luoqc, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei, tov ninh tengx. Da'cietv, Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux liuz mbuo tov Singx Lingh porv mengh njaaux mbuo oc. Zaangc Diex, yie mbuo aengx dorh ziqc Ziouv. Ziouv bun meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih mbuox yie mbuo duqv zipv meih nyei en, duqv juangc meih nyei maengc ziangh nyei naamh nyouz. Ih ndorm yie mbuo duqv yiem naaiv gapv jienv doic ceng meih Ziouv Tin-Hungh, gapv jienv doic taan Ziouv nyei waac, laanh orn laanh nyei hnyouv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie norm ziangh hoc gorngv naaiv deix Ziouv nyei waac, dongh baamh gen haaix nyungc guaix hnyouv nyei sic, Ziouv Yesu aac, tov meih zorqv nqoi bun norm ziangh hoc bun meih nyei waac yiem yie nyei nzuih cuotv daaih, haih gorngv daaih haih bun mienh muoz duqv bieqc hnyouv longx, yaac haih bun ninh mbuo haih duqv mengh baeqc taux naaiv deix Ziouv nyei waac se hnangv nor njaaux yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie yaac dorh jienv deix mienh muoz, bun ninh mbuo muangx liuz yaac za'gengh haih duqv zipv Ziouv nyei waac, zipv Ziouv nyei en, ziangh jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu aac, lengc jeiv nyei yie mbuo hmuangv doic ganh, Ziouv ganh nyei Singx Lingh caux jienv yie mbuo dauh dauh dongh yiem, dorh yie mbuo yiem naaiv buoqc zaangc yaac naaiv muangx Ziouv nyei waac, yaac haih duqv zipv Ziouv nyei en oc. Yie mbuo dorh ziqc haic Ziouv. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo tov fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo, Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih mangc gaax, mbuo daaih mangc gaax naaiv ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux naaiv kang Ging-Sou nyei jauv louc se mbuo buatc taux ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh se maaih haaix nyungc jauv? Ih hnoi mbuo buatc taux mv kang Ging-Sou naaiv ninh maaih biaa nyungc njaaux taux mbuo oc. Maaih biaa nyungc, yie zorqv daaih se cou-cou nyei maaih biaa nyungc jauv ninh njaaux taux mbuo, biaa nyungc nduov nyei nyei maengc, mbuo yiem mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei maengc maaih biaa nyungc njaaux taux mbuo oc. Da'yietv nyungc ninh njaaux taux mbuo sienx Yesu mienh nyei jauv se mbuo haaix zanc yaac oix zuqc bun mbuo nyei hnyouv naaiv maaih orn-lorqc nyei oc, maaih orn-lorqc nyei yiem lingh wuonh, maaih orn-lorqc nyei hnamv Yesu, hnamv Tin-Hungh fai mbuo nyei maengc naaiv norm-norm ziangh hoc zanc-zanc naaiv mbuo oix zuqc maaih orn-lorqc oc, maaih orn-lorqc hnyouv nyei yiem Ziouv Yesu. Yiem naaiv da'yietv, da'feix naaiv yiemc ninh gorngv oix zuqc kaux Ziouv, oix zuqc kaux Ziouv Yesu bun mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu mienh, sienx Giduc mienh, fai mbuo dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, naaiv mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Ziouv Yesu nyei nziaamv zuoqc nzuonx daaih nyei mienh. Mbuo oix zuqc, da'yietv nyungc mbuo oix zuqc maaih orn-lorqc. Mbuo nyei maengc naaiv haaix zanc yaac oix maaih orn-lorqc. Baulo duqv fiev daaih gorngv oc, naaiv se mv buonv sou, mv buonv nduov wuov Fi^lipv^poi Sou fai naaiv se Baulo duqv fiev daaih. Baulo duqv fiev daaih nduov wuov bun taux Fi^lipv^poi Mienh nyei jiu-baang oc, jiu-baang mienh bun ninh mbuo, bun naaiv zeiv fienx ninh mbuo njaaux ninh mbuo hnangv nor oc. Liuz ih hnoi daaih taux mbuo, mbuo zorqv daaih doqc, zorqv daaih longc weic tengx mbuo yaac fih hnangv nyei. Naaiv yaac daaih ninh yaac fiev daaih bun mbuo oc, weic Tin-Hungh nyei mienh, yietc zungv Tin-Hungh nyei mienh. Liuz ninh fiev daaih njaaux mbuo. Naaiv se Baulo fiev daaih oc, Baulo fin-saeng fiev daaih nyei Ging-Sou. Liuz aeqv, da'yietv nyungc Baulo duqv gorngv taux gorngv mbuox mbuo nyei maengc naaiv oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc, zanc-zanc oc, zanc-zanc maaih orn-lorqc. Maiv zeiz gorngv dangh baav hnangv, mv baac oix zuqc zanc-zanc maaih orn-lorqc. Mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, oix zuqc zanc-zanc maaih orn-lorqc. Baulo ninh gorngv, yie aengx gorngv nzunc oix zuqc orn-lorqc maah oc. Ninh gorngv nzunc nyei, mv baac ninh gorngv nzunc ninh gorngv mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo nyei maengc oix zuqc zanc-zanc maaih orn-lorqc hnyouv. Maaih orn-lorqc hnyouv nyei se maaih eix leiz taux mbuo nyei hnyouv naaiv mv maaih nyungc daaih kuonx mbuo nyei hnyouv jiex ndaangc, dongh yiem mbuo mingh tin-dorngh nyei guoqv, hnamv jienv mingh tin-dorngh nyei guoqv, hnamv jienv mingh Tin-Hungh wuov, mv nyungc hnyouv naaiv mv maaih nyungc daaih kuonx mbuo nyei hnyouv, dangv mbuo nyei hnyouv, dangv mbuo nyei maengc oc. Ninh mbuo zanc-zanc maaih orn-lorqc hnyouv nyei hnangv nor. Liuz jiex mingh mbuo buatc taux da'hmz wuov yiemc, Baulo aengx duqv gorngv mbuox mbuo gorngv, oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh, Ziouv yiem fatv aqv. Nyei eix leiz se da'nyeic naaiv oc, mbuo nyei maengc yiem naaiv, se gorngv mbuo mv maaih orn-lorqc naaic, mienh zieqv mv duqv mbuo. Mienh mbuo nyei, mbuo sienx yietc dauh sienx Yesu mienh, yietc dauh Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo nyei maengc naaic haaix zanc yaac maaih you-nzauh, haaix zanc maaih kuonx hnyouv, haaix zanc daaih hnamv jienv dongh wuov baamh mienh hnamv nyei jauv. Baamh mienh se dongh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh wuov deix. Ging-Sou gorngv naaic oc, baamh mienh se dongh naaic deix, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic deix naaic oc. Liuz dongh deix mienh naaic mbuo, ninh mbuo haaix zanc yaac hnyouv mv maaih henh yietc deix, hnyouv mv maaih orn-lorqc yietc deix. Se gorngv mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv naaiv mbuo zungv hnangv nor hnamv, hnangv nor zoux hnangv nor, ninh mbuo daaih, mbuo daaih mv haih maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc naaiv, mv maaih orn-lorqc. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac mv zieqv duqv Yesu, mv zieqv duqv Tin-Hungh zoux bun dongh wuov mv sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh. Aeqv, mbuo yiem haaix ndongc haaix mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mv zeiz gorngv mbuo mv maaih kuonx hnyouv, mv baac mbuo maaih kuonx hnyouv nyei, mbuo maaih dorngx jeiv, maaih Tin-Hungh nyei caux jienv mbuo yiem, mbuo daux gaux fungx bun Tin-Hungh. Gunv yie mv haih zoux, mv baac mbuo fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh haih tengx mbuo zoux duqv nyei oc. Liuz mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh, fungx bun Tin-Hungh liuz, mbuo nyei hnyouv naaic haaix zanc yaac maaih njang hmien njang mueic, maaih baengh orn, maaih njien-youh nyei hnyouv yiem jienv mbuo nyei maengc, bun mienh zieqv duqv mbuo yiem da'hmz yiemc naaiv oc. Bun mienh zieqv duqv mbuo, zieqv duqv mbuo se benx Ziouv Yesu nyei mienh, zoux suonc hnyouv nyei mienh. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo yaac, mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo yaac mv horpc zuqc zoux orqv oc, zoux orqv sic bun mienh. Liuz, cuotv liuz dongh wuov mbuo horpc zuqc oix zuqc gorngv fai oix zuqc zoux nyei, mv baac mbuo mv gorngv fai gorngv zoux orqv sic bun mienh. Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo sienx Yesu mienh naaiv mv maaih leiz zoux orqv sic bun mienh oc. Mv dauh muoc fai dauh nyei naaiv za'gengh haiz mbui nyei, yie mbuo haiz muangx haiz. Dongh ndau mbu'ndongx nitv jienv yie ga'hlen mv dauh naaiv, mv dauh naaiv mv zeiz haaix dauh. Naaiv mbui haic yie mbuo muangx haic niaa. O, hnangv nor naaic, yie mbuo mv haiz meih nyei, yie kungx haiz naaiv qau deix hnangv oc. O, zuqc se mv duqv haaix dauh nyei. Meih guon jienv waac liuz mv mbui nyei. Meih yie guon jienv waac nyei ninh mv mbui nyei. Ih ndorm naaiv yie yaac mangc mv buatc mv duqv haaix dauh nyei waac, haaix ndorm mv bei yie mv buatc haaix ndau nyei. Duqv haaix dauh nyei oc, naaiv gengh mv haih guon. Yie yaac mv buatc haaix dauh nyei guon, mv guon fai koi mv koi naaic, yie yaac mv buatc naaiv ih ndorm aqv. Naaiv yie gorngv waac hnangv mbuo nyei, mv benx mi'aqv, mbuo haaix dauh nyei nor guon guon jienv oc. Aeqv, yie mbuox mbuo mienh muoz, mbuo yietv zatv daaih, yietv zatv mbuo nyei điện thoại daaih, mbuo buatc maaih norm dorngx maaih jienv waac nyei wuov, mbuo gunv zatv guon jienv oc. O, mv nzunc haiz nyei hnangv. Haiz nyei. Hnangv naaic naaic yie gorngv naaiv naaic mbuo daaih mv maaih dauh haiz aqv. Yie gorngv naaic yie ganh haiz hnangv. Hnangv nor nor duqv mv nzunc ninh guon yaac mv fei mv haiz nyei oc. Mbuo buatc taux dongh naaiv da'nyeic nyungc se mbuo gorngv taux mbuo benx Yesu mienh, benx Tin-Hungh nyei mienh, se mbuo buatc taux Baulo duqv njaaux taux mbuo, gorngv heuc mbuo, ninh mbuo nyei hnyouv naaic oix zuqc maaih orn-lorqc hnyouv, maaih zanc-zanc maaih njien-youh nyei hnyouv. Liuz da'nyeic naaiv bun mienh zieqv duqv mbuo se, zieqv duqv mbuo se benx haaix nyungc mienh oc, benx haaix nyungc mienh. Zieqv duqv mbuo benx haaix nyungc mienh se maaih leiz zieqv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Yesu mienh, za'gengh maaih lamh dorngx hnamv. Za'gengh maaih lamh dorngx hnamv. Buatc mv maaih youh nzauh nyei jauv ziex nyungc nyei naaic, mbuo buatc maaih nyei mv baac mbuo haih zorqv duqv ndutv nyei, mbuo haih guangc nyei, mbuo haih maaih lamh dorngx kaux nyei oc. Liuz dongh naaiv zorqv bieqc nyei ni. Naaiv nduov wuov, zorqv mv duqv bieqc meih gunv zorqv gaax. Naaiv yie mbuo buatc taux naaiv se mbuo buatc taux naaiv Baulo duqv njaaux taux mbuo nyei yietc nyungc jauv se hnangv nor oc. Liuz nduov wuov, da'faam nyungc, mbuo gorngv mingh taux da'faam nyungc, da'nyeic nyungc se mbuo nyei oix zuqc bun mienh zieqv duqv mbuo se benx haaix nyungc mienh. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv gengh bun mienh zieqv duqv mbuo se benx Ziouv Yesu nyei mienh. Bun mienh hiuv duqv gorngv naaic mbuo za'gengh maaih njien-youh ndongc naaic nor, Ziouv Yesu nyei ziangh hoc naaic gengh mv go, nduov wuov mbuo za'gengh oix zuqc nduov wuov maaih njien-youh nyei hnyouv oc. Liuz da'faam nyungc se mienh buatc mbuo za'gengh maaih njien-youh hnyouv camv nyei oc, za'gengh maaih njien-youh hnyouv nyei, maaih dorngx kaux nyei nyuoqc, maaih lamh dorngx bangc nyei. Mbuo mv zoux hnangv nyungc zeiv, yie gorngv norm nyungc zeiv oc. Mbuo maiv zoux mienv, mv zoux haaix nyungc, mv sipv mienv hnangv fih ndaangc wuov mbuo. Mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic mbuo aengx sipv mienv, mbouv guaax, zoux ziex nyungc mv baac mbuo mv maaih njien-youh hnyouv zeiz nyei hnangv. Mbuo kungx hnamv jienv gamh nziex mienv hoic mbuo, gamh nziex mienv nduov wuov zoux daaih hoic mbuo, mbuo oix zuqc mbouv, zuqc sipv mienv, oix zuqc liouh jai liouh dungz liouh jienv sipv mienv zeiz nyei hnangv. Haaix dauh yaac nduov wuov hnyangx hnyangx naaiv mbuo nyei nzauh naaic kungx hnangv nor hnangv, kungx maaih naaic deix nzauh nyei jauv hnangv. Liuz mbuo mv maaih orn-lorqc hnyouv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zoux nyanc zoux hopv, mbuo yie zoux nyanc zoux hopv nyei jauv, mbuo yaac maaih nzauh gau oc, maiv lamh dorngx hnamv. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh dorngx hnamv se mbuo sienx Yesu mienh naaiv maaih lamh dorngx hnamv nyei. Mbuo maiv zuqc sipv mienv, maiv zuqc mbouv guaax, maiv zuqc zoux haaix nyungc, mv baac nduov wuov yaac maaih orn-lorqc nyei, maaih orn-lorqc hnyouv nyei. Naaiv meih gorngv heuc yie nor zorqv. Naaiv mv maaih ninh mbuox niaa, mv maaih fungx mengh niaa. Meih naaiv mv maaih youh nyei wuov, dangh zuqc dorh mingh satc jienv ndiev. Zuov diqv dien oc, zuov diqv dien yie mbuo oc, yie mbuo nduov wuov oix zorqv wuov dauh zoih fuqv nor fai wuov dauh wuov bieqc daaih caux jienv yie mbuo zoux leiz-baaix nor oc. Zoih fuqv yiem huaav deic-bung. O, naaiv a'jang dauh dauh youz faaux daaih gorngv ninh gorngv haiz nduov wuov mv caux nor ni. O. Hnangv naaic. Cuotv dangh oc, cuotv dangh nor nyei. Cuotv dangh oc, nyei cuotv dangh nduov wuov ninh. Ninh gorngv ninh oix bieqc nor, oix bieqc naaiv nor, mv baac mv hiuv duqv gorngv hnangv nor. Duqv maah. Duqv nyei, duqv nyei. Duqv nyei, duqv nyei, hnangv nor duqv nyei. Nquaaic video duqv, nquaaic duqv. Naaic yie nquaaic ni, yie nquaaic tong gux naaiv mingh naaic. Naaic daaih mingh. Nduov wuov, hnangv nor naaiv ninh mbuo zorqv dauh mienh, zorqv dauh bieqc daaih nor. Hnangv nor naaic mbuo muangx jienv mingh gorx taux da'faam mi'aqv oc. Mbuo dingh jienv liuz nor, mbuo ih zanc mbuo aengx muangx jienv mingh oc. Da'faam kang naaiv da'faam nyungc jauv se mbuo mienh buatc mbuo naaic za'gengh maaih njien-youh nyei hnyouv. Maiv haaix nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv oc. Maaih njien-youh hnyouv. Liuz mienh zieqv duqv Tin-Hungh se weic a'jang yie gorngv taux mbuo zaangc mienv nyei jauv, mbuo sipv mienv zoux ziex nyungc nyei jauv daaih bun mienh nduov wuov. Mbuo zoux mienv nyei jauv naaic yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih njien-youh nyei naaic hnyouv naaic zoqc nyei hnangv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv maaih njien-youh hnyouv naaic ninh zungv zoqc mv baac ninh nyei ganh nyungc gauh camv deix oc, gauh camv deix. Liuz mbuo nyei hnyouv naaic mbuo se gorngv mbuo fungx nzengc bun Tin-Hungh naaic maaih njien-youh nyei hnyouv camv nyei. Maaih njien-youh hnyouv camv nyei oc. Liuz mbuo sienx Yesu mienh naaiv maaih njien-youh hnyouv camv nyei. Nduov wuov mbuo buatc taux, maaih dauh mingh taux da'feix nyungc. Da'feix nyungc se, o gorx aac, zorqv yie meih oc, yie mbuo kov doqc Ging-Sou oc, yie mbuo kov doqc Ging-Sou loh. Zorqv yie oc, nduov wuov meih haiz nyei fai? Hnangv nor longx aqv, longx. Laaic duqv meih mingh zanc orn mbuo naaic, yie mbuo yaac zorqv duqv meih bieqc naaiv. Hnangv nor. Nduov wuov mbuo buatc taux da'feix nyungc se yiem wuov da'luoqc wuov yiemc mingh wuov. Ninh gorngv taux oix zuqc weic nyungc-nyungc jauv, nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Da'feix nyungc se mbuo maaih taux, da'feix nyungc se mbuo sienx Yesu mienh naaiv, maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc jauv hnangv jangx gorngv nor, mbuo gorngv taux mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo lorz mienv lorz ziex nyungc jauv sipv mv baac mv maaih baengh orn, maiv njien-youh. Yie sienx gorngv mbuo sipv mienv naaic, mbuo haiz mbuo longx-longx mangc longx-longx zaah naaic ninh mv maaih yietc deix njien-youh, mv maaih yietc deix baengh orn. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh daaih mbuo duqv nyei baengh orn naaic, mbuo mv dungx la'kuqv, maiv dungx la'kuqv, mv dungx bungx lorqc, mv dungx bungx lorqc. Mbuo oix zuqc zanc-zanc hnangv naaiv Baulo fin-saeng gorngv nor, Baulo fiev jienv naaiv zeiv fienx gorngv nor, maiv dungx bungx lorqc nyei, zanc-zanc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Tov mbuo nyei Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Se gorngv mbuo maiv zanc-zanc hnangv naaic nor jouh Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc naaiv mv maaih njien-youh, mv maaih baengh orn yietc deix oc. M'daaih hnangv dongh wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor. Weic haaix nyungc? Weic mbuo maaih baengc, maaih sic, maaih haaix nyungc jauv nyanc hopv, lui-houx, ziex nyungc jauv mbuo gorngv nzengc yiem seix zaangc zinh nyaanh zinh zoih nyei jauv, buatc mienh duqv haaix nyungc mbuo oix duqv nyungc, mv baac mbuo mv jouh Tin-Hungh. Mbuo mv bungx nzengc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, mv bungx nzengc mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh nor, mbuo mv haih duqv oc. Mbuo mv haih duqv. Mbuo m'daaih hnangv mbuo zaangc mienv nor maaih nzauh jienv yiem hnangv. Yiem naaiv da'luoqc naaiv yiemc nyingh daux da'nyeic wuov douc wuov ninh gorngv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic jouh, daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx. Duqv daaih mbuo oix zuqc maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv taux Tin-Hungh ceix daaih bun yie. Maiv zeiz yie ganh nyei qaqv zoux, mv zeiz kungx yie ganh zoux cuotv daaih. Naaiv yie jouh Tin-Hungh, yie tov Tin-Hungh ceix daaih bun yie oc. Da'feix nyungc mbuo nyei maengc, mbuo yietc dauh mienh, sienx Yesu mienh, juangc Yesu nyei maengc nyei mienh, mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv duqv nyei se, mbuo qiemx zuqc nyei se mbuo hnoi-hnoi oix zuqc jouh daux gaux tov Tin-Hungh. Gunv meih mv haih gorngv haaix nyungc camv, meih mingh zoux jienv gong mbuo tov Tin-Hungh naaiv maiv zeiz hnangv mienv nor oix zuqc mbenc jienv wuov ndau, zueiz jienv wuov ndau dingh nyei, hitv jienv wuov ndau dingh nyei. Mbuo yangh jienv jauv mingh, mbuo yiem jienv cie mingh, niouv jienv cie mingh. Meih haiz maaih hnyouv kuonx hnyouv maaih nzauh, meih yiem hnyouv hnamv taux gorngv meih oix longc naaiv nyungc fai, meih yiem hnyouv hnamv taux haiz maaih youh nzauh maaih kuonx hnyouv, Gamh nziex fai haaix nyungc jauv mbuo gorngv mv nzengc, maaih ziex nyungc sic mbuo haih jouh Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh tengx mbuo yiem mbuo mingh jienv nyei jauv, yiem mbuo yangh jienv jauv, yiem mbuo bueix njormh jienv nyie daaih. Haaix zanc lungh m'zing jangx zuqc jouh Tin-Hungh haaix nyungc, mbuo qiemx zuqc wuov nyungc, Tin-Hungh oix tengx mbuo za'gengh longc ziepc zuoqv hnyouv jouh Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh tengx mbuo oc. Maiv zeiz maiv bungx lorz nyei, maiv dingh liouh nyei daux gaux jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo yiem maanc sic. Maanc sic se nyungc-nyungc jauv mbuo duqv fai mbuo mv duqv, mbuo jouh liuz duqv fai mv duqv, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem maanc sic se mbuo nyei nyungc-nyungc jauv yiem mbuo nyei seix zaangc, yiem mbuo qiemx zuqc nyei haaix nyungc, mbuo daaih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo daaih laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv daaih nyei nyungc-nyungc. Mbuo nyei m'zing, mbuo mv sienx Tin-Hungh wuov zanc, mbuo gorngv naaiv mbuo ganh zoux daaih qaqv, mbuo ganh ceix daaih, mbuo ganh longc, mbuo maaih qaqv mbuo ganh zoux daaih, nyungc-nyungc ga'naaiv mbuo ganh zoux daaih. Mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaiv, mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc ga'naaiv naaic Tin-Hungh bun daaih hnangv. Mv maaih yietc nyungc gorngv mbuo ganh nyei buonc, mbuo ganh duqv daaih. Liuz mbuo nungx m'zing mangc buatc nyei ga'naaiv naaic Tin-Hungh zeix nzengc daaih. Liuz aeqv, mbuo yiem naaic buoqv nyungc-nyungc ga'naaiv naaic, mbuo duqv mv gunv hlo fai camv fai zoqc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo. Hnangv naaic mbuo nyei maanc sic yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem mbuo hnamv nyei, mbuo zoux nyei, buoz-zaux zoux nyei qaqv, ndortv qaqv nyei, mbuo duqv nyei nyungc-nyungc naaic, mbuo horpc zuqc laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh. Yiem naaiv Baulo duqv gorngv naaiv oc. Naaiv ninh gorngv yiem maanc sic mbuo oix zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh, aengx maaih laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv tov ninh tengx. Ei mbuo qiemx longc nyei haaix nyungc ga'naaiv, ei mbuo qiemx longc nyei haaix nyungc ga'naaiv, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Dauh luoqc bei naaiv cuotv nyei oc. Ninh nyei mangc mv gaux fai se ninh zoux nyungc mv bei cuotv nyei. Mbuo buatc taux yiem naaiv da'hmz wuov yiemc mbuo nyei setv mueiz, da'hmz yiemc naaiv, da'hmz kang naaiv oc, ninh gorngv taux da'cietv wuov yiemc naaiv, Baulo duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv mv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh mbuo jouh ninh, mbuo kaux ninh, mbuo bangc ninh, Tin-Hungh nyei yietc zungv ninh bun nyei baengh orn yiem mbuo Yesu mienh naaiv yietc dauh mienh naaiv, mbuo za'gengh fungx nzengc hnyouv, fungx nzengc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh oix yiem dauh hitv meih sienx Tin-Hungh daaih beu goux jienv taux meih setv mueiz wuov hnoi. Se setv mueiz se maaih nyungc? Setv mueiz se maaih taux mbuo nyei seix jomc mingh. Mbuo za'gengh yiem maanc sic jouh ninh, yiem maanc sic laengz zingh ninh. Ninh oix ninh nyei baengh orn oix beu jienv mbuo, goux jienv mbuo. Meih nyei norm-norm ziangh hoc, meih nyei mbiec-mbiec jauv meih mingh, meih zoux nyei nyungc-nyungc sic, Tin-Hungh oix beu goux jienv meih yiem gorn mingh taux ziangx oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh camv gau oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh, mbuo duqv yiem naaiv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ging-Sou gorngv taux setv mueiz wuov, ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo duqv maengc caux Yesu juangc jienv maengc, Yesu nyei maengc ziangh oc. Hnangv nor mbuo za'gengh a'hneiv haic. Ih hnoi mbuo duqv hoqc taux yiem naaiv nyei biaa nyungc jauv yiem yiemc Ging-Sou. Naaiv corc daaih hnangv gorngv camv nyei nor, ninh maaih camv yiemc camv nyungc nyei oc. Mv baac mbuo zorqv daaih gorngv cou-cou nyei se maaih biaa nyungc jauv. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux mbuo nyei hnyouv naaic maaih njien-youh orn-lorqc. Yiem mbuo sienx Yesu, mbuo duqv zipv Yesu nyei mienh, mbuo maaih njien-youh maaih orn-lorqc nyei hnyouv. Weic haaix diuc? Yiem da'nyeic nyungc, mbuo gorngv taux se bun mienh zieqv duqv mbuo benx maaih njien-youh hnyouv nyei mienh, maaih orn-lorqc nyei mienh. Liuz aeqv, bun mienh zieqv duqv Yesu. Zieqv duqv Yesu se zieqv mbuo oc. Buatc mbuo za'gengh zien maaih njien-youh hnyouv, liuz ninh mbuo zieqv duqv mbuo oc. Da'faam nyungc, liuz mienh buatc mbuo naaic za'gengh benx njien-youh nyei mienh, maiv zeiz benx nduov kuonx hnyouv nyei mienh. Mv zeiz benx kuonx hnyouv nyei mienh, benx maaih njien-youh nyei mienh. Mienh ziex daaih zieqv duqv, zieqv duqv mbuo se benx zien Yesu nyei mienh. Zien Yesu, sienx Yesu nyei mienh naaic za'gengh maaih njien-youh, za'gengh maaih orn-lorqc haic. Ninh mbuo mv hnangv mbuo. Naaiv bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv, o, naaic gengh maaih Ziouv Yesu nyei. Liuz mienh zieqv duqv daaih, mienh haih daaih lorz Yesu. Bun mbuo nyei Ziouv Yesu nyei, Yesu nyei hnoi naaic ninh mbuo hnangv Ziouv, hnangv Baulo gorngv, Ziouv nyei hnoi yiem fatv aqv. Ziouv Yesu nyei hnoi yiem fatv aqv. Mienh za'gengh buatc mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaic ninh mbuo gengh zien sienx Yesu naaic. Naaic Yesu za'gengh daaih. Yesu, ninh mbuo gorngv Yesu daaih naaic za'gengh daaih. Daaih naaic ninh weic maaih haaix nyungc maaih ninh mbuo duqv njien-youh baengh orn ndongc naaic longx. Se gorngv ninh mbuo haih duqv mingh tin-dorngh guoqv maaih njien-youh nyei guoqv nor, mbuo zungv oix zuqc caux jienv ninh mbuo lorz buatc ninh mbuo ndongc naaic nyei njien-youh, ndongc naaic baengh orn. Hnangv nor, mbuo da'faam nyungc, mienh buatc mbuo za'gengh maaih njien-youh. Da'feix, mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, mbuo zuqc fungx nzengc bun Tin-Hungh. Hnangv jangx Baulo gorngv oc, yiem maanc sic oix zuqc daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Daux gaux se maaih leiz, maanc sic se nyungc-nyungc jauv mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh. Da'hmz, mbuo sienx dingc gorngv mbuo duqv benx, sienx dingc gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux jienv mbuo yiem. Tin-Hungh maiv leih nqoi mbuo. Tin-Hungh naaiv mv hnangv mienv. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, Tin-Hungh naaiv mv hnangv mienv. Mienv ninh gorngv mbuo mienv naaic mbuo maaih nzutc baav naaic mbuo heuc mbuo jouh ninh. Se gorngv mbuo tov ninh tengx haaix nyungc nor, mv buatc ninh tengx. Nzutc baav naaic mbuo heuc ninh tengx liuz mbuo laengz nyungc ga'naaiv bun ninh nor, ninh siepv gau. Ninh siepv gau. Ninh siepv gau daaih tengx mbuo mi'aqv. Nzutc baav naaic tengx liuz mbuo naaic mbuo zuqc jauv ziex doic mienh jauv mv sung zeiz nyei aqv. Mbuo jauv gau, jauv lueic nzengc, jauv kouv nzengc, jauv ziex doic, hoic mienh, zorqv mienh nyei maengc la'haic mv baac mv haih sung. Naaiv yie gorngv taux mbuo houv nyunc wuov, mbuo houv nyunc wuov, houv jienv mienv tengx mbuo, fai mbuo houv gorngv mienh, maaih deix mienh naaic buangh zuqc sic, mingh zoux haaix nyungc jauv naaic buangh zuqc mienh hoic maengc fai naaic ninh nduov heuc wuov, heuc lungh heuc mienv tengx wuov. Liuz heuc naaic deix heuc mbuo maaih deix mienh gorngv heuc jaa-fin-ong tengx mbuo wuov. Heuc liuz naaic njang hnoi naaic gengh jauv lauh haic jauv mv sung. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv mv maaih hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zanc-zanc caux jienv mbuo yiem. Mbuo yietv heuc taux Tin-Hungh, Tin-Hungh dongh dangh yiem buangv yiem gormx norm-norm dorngx yiem nzengc dauh dauh nyei hnyouv. Mbuo haaix zanc hnamv taux oix waaic ninh tengx haaix nyungc, ninh buatc horpc nyei naaic ninh tengx mbuo mi'aqv. Ninh maiv zuqc jauv, maiv zuqc zoux haaix nyungc njang hnoi naaic, mv zuqc dorh haaix nyungc jauv ninh. Tin-Hungh maiv longc haaix nyungc mbuo nyei baamh mienh nyei haaix nyungc ga'naaiv, zinh zoih fai saeng-kuv haaix nyungc ga'naaiv mv longc. Zinh zeiv haaix nyungc zeiv naaic nyaanh jiem nyaanh ndongc haaix jaaix ndongc haaix, mbuo funx naaic mbuo zungv lorz mv duqv, mv baac Tin-Hungh mv longc mbuo nyei. Tin-Hungh longc mbuo nyei hnyouv jouh ninh, longc mbuo nyei hnyouv ziangh jienv caux ninh, ziangh jienv caux ninh horpc hnyouv. Ziangh jienv se maaih eix leiz mbuo zanc-zanc nitv fatv ninh, zanc-zanc jouh, zanc-zanc daux gaux caux ninh jiu tong. Hnangv jiex gorngv nor mbuo yangh jienv jauv mingh, mbuo yiem hnyouv hnamv taux gorngv, Ziouv aac, meih oix, yie ih hnoi yie haiz oix mingh haaix norm dorngx fai yie oix meih ceix fuqv bun yie fai oix tengx yie haaix nyungc jauv, yie mv hiuv. Yiem yangh jienv jauv mingh, niouv jienv cie mingh, yangh jienv jauv mingh, heuc jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh oix tengx mbuo. Liuz mv zuqc jauv haaix nyungc bun ninh. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh se maaih leiz mbuo nitv fatv, zanc-zanc jouh mbuo nyei Ziouv tengx jienv mbuo. Mbuo hiuv duqv Ziouv zanc-zanc caux jienv mbuo yiem nyei. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo dingc hnyouv bun Yesu, bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Mbuo maiv zuqc hnangv nor zoux haaix nyungc. Mienh muoz oc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih ndorm mbuo doqc nyei Ging-Sou njiec mbuo naaiv oc. Haaix norm dorngx maiv bieqc hnyouv fai haaix norm dorngx nduov mbuo haiz bieqc hnyouv daaih, haiz Ging-Sou nyei waac njaaux daaih maiv zuqc mbuo wuov deix, tov Tin-Hungh tengx mbuo zorqv nqoi oc. Doqc norm dorngx horpc zuqc Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh zorc mbuo nyei maengc wuov deix, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh yietc zungv mienh muoz oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv doqc nyei Ging-Sou njiec mbuo naaiv.